Sing dadi sombong-sombong. Nah, pang lah cik gaé, siapa awak patuh bayang. Yo, wéh, kéné ku modal. Sing kena apa jani? Nanangné stres, kena biaya salon, Mbok. Yén nak sing kena peturunan nak Pak Bupati ngemang. Ada bansos, sing kena apa? Pang kuda ke salon, pang nem. Uliné tegang manik galih, mendak siwi, memendek, pecaruan, pang nem ke salon. Sih. Kurnan tengah nyejer sanggulné ketelun. Jelema sakti to. Ada sakti. Yé, ibi ada na ulung sulap ya dadi nangko. Maksudnya? Ada nang buat muas alih ya langsung bluak. Nangko, nangko, nangko. Sing nangke, bangke nah. Ini gemel masih limo cara uyung ni gaya. Eh, limo penabuh cina lén bebrak, selem pening masih gini. Rahwana sampai menculik Sita. Kenapa? Karena Rahwana dugas to sing ngelah gaé apa. Makanya Sita culik pang ngelah ya gaé. Oh gitu. Mirip. Wayah macam karpet ini. Eh, Gung, ada masalah, Gung? Hebat. Luar biasa, sing man ngalih di karya 11 lemeng ngalih gitu. Kanti stres pan kembar. Di ketelun nyidang, nyidang. Ulang sing nyidang. Aget sing ketelun. Yén nu ketelun ngalih guyak ujang. Ngorin dangin tiang di Gunung Siku blabar. Aget sing nganyut gén panggung. Tapi niki luar biasa. Hari niki titiang dadi tamu spesial. Ini kiring Jebaut. Polih penyanggra alit-alit, tapi seken niki ramah-ramah ditu sigug-sigug semetoné. Ané matanem to. Liwat di sétra kéné ya. Apa né beli sétra? Sugra-sugra beli saut sing. Borang ke sugra apa? Sugra beli dong, sugra sing masaut to. Kéto sombong nak mati sebenarnya. Makanya raga nu idup da sombong-sombong karena mati sing kal nyidang masaut. Di nu bilang, "Gending apa, Gung? Gending apa to?" Sing dadi sombong-sombong. Nah, pang lah cik gaé, siapa awak patuh bayang. Edeh. Patuh bayah satak patuh. Dini orang nak di tiang ngigel di Jebaut diki pun nang pindo pidan daja. Yani kayang ni dija ya kal kira-kira makarya. Dini ki nyidang makarya suud Covid. Sekonen Covid ditu makarya. Suud Covid dini. Hebat-hebat bumi. Makanya tiang orang gumi Bali ini sing ada nak Bali lacur ulian mayadnya, sing ada nak Bali tiwas ulian mayadnya, iraga lacur, iraga tiwas ulian takut mayadnya. Takut tuh. Karena raga dijahit di Bali itu jujur nih. Jumah denge man bantuan uling Bupati Badung 1,5 miliar. Mayadnya, wéh, kéné ku modal. Sing kena apa jani? Nanangné stres, kena biaya salon, Mbok. Yén nak sing kena peturunan nak Pak Bupati ngemang. Ada bansos, sing kena apa? Pang kuda ke salon, pang nem. Uliné tegang manik galih, mendak siwi, memendek, pecaruan, pang nem ke salon. Sih. Kurnan tengah nyejer sanggulné ketelun. Nanti pelebang bikul lu. Si buka salon sanggulé mak apang, Pa, sing kéngkén. Semengan baru bangun mangin céléng sanggul. Bengong céléngé kéné. Tumbén tiang ngelah céléng mah to. Mengkurenan tiangé mapol-pol bungutné. Jujur, Bu, ketelun sadi diman kurené. Jangan, Pak, nanti lipstiknya lepas. Nanti beliin lipstik ya, beliang lipstik. Emco kalanggo. Ini parak makerapan bungutnya ini Emco anggo. Kok Emco apa men bungutnya ini cara jendéla. Wih, bungut kurenan ini gedé sajan bungut kurenan tiangé. Yén ajak kundangan, telah atiné ngajak. Men nak kundangan yén cewek-cewek kundangan ngesop jaja kéné. Kurenan tiangé. Melek ati ngajak seken né, sing bogbog né. Karena raga bidan mané ulian, jujur tiang nak maan cewek nak ulian kebetulan. Zaman pidan yang tahun 2000 to kondén ada HP cara jani, smartphone to. Mungkin pidan nu HP selem tulalit, tulalit, tulalit. Kata ada telepon, ngelah telepon ini. Halo, gitu. Halo, gitu ya. Wih, Agus ya, sing sengap né. Hah, wih sengap. Gitu. Wih, uli munyiné bedingah pasti cara artis Sophia Latjuba. Uli munyiné paling sing tegané 180, bok selem minimal gading cara gamang. Bibih tipis, mata selem, wah, alis nyerarit medon intaran. Mara tepukin mémé ratu, Betara. Alisné kali nak medon intaran, medanyuh. Celemu selem, bontok. Minimal tegeh né, maksimal tegeh né 120. Orang tegahan kena lengkap kentong sampah itu. Ketemu di artis to. Di sini ya, di mana ini? Ah, gak di artis wi, di mana? Di pintu barat, di pintu barat. Betepuk ada di lemo bongkok kali nak sing to. Pakai baju apa? Pakai baju merah wi, isi logo PDI Perjuangan gitu. Nah, ini kader partai apa-apa kagak dong. Ini serius, serius kok wi, serius wi. Ini kayak baru tolit lah tekan merah tuh Betara karena Sophia Latjuba, Sophia Latjuba. Kéngkén carané ngomong kadung mbok ketemu né. Naik yuk, akéh to. Kayak malu, bawa mobil, ngaba pickup, akéh. Di mana naik? Di belakang. Di duri kajang tegul bendelin samping. Masih ngeleb to. Oh, liwat di jalan jumah bengong keramana. Wih, dija sengap mau barang antik né gitu. Ke jumah kéné méméné. Hah? Ci meli patung bé? Sing né, calon kurenan. Hah? Calon kurenan? Wih, ci bo jelék, tebing jelékan sengken né. Aliang salon, aliang salon. Mapayas jam 4 semengan, mapol-pol putih. Semengan atap to pranda maketis pang 14 maketis hanyut pupuré. Orin ceret foto tahun 80 hitam putih. Senterai bin kelau kurenan. Tapi sejelék-jelék nak eluh, nak eluh to hébat. Seken semengan nyakan. Tengai ngenang kopi, peteng bin ngenang beneh nasi apa. Hébat. Nak eluh to nak luwih. Sejelék-jelék nak eluh, nak eluh to membawa rezeki. Karena nak eluh to yéh. Makanya nak eluh nika lebih sabar. Kenapa nak eluh lebih sabar ketimbang nak muani? Karena basangné melingkah di tengah. Ya nak muani emosi cepet, atenga basangné melontot. Ini bawa. Nak eluh to. Makanya yén ba nak eluh kanti ngumi, bla, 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 berarti keuangan pas. Asal ada kurenan sama, "Apa-apa kerjaan ini mesti kau kéné, kéné." Kecuin pun. Kurenan aja gitu, bilang, "Ini nang ini tadi kok kita ngerok pada." Semengan dampar ngenénin gidat. Tapi guminé jani kéto, dang mending digiring ja bau luar biasa. Wih, hébat. Né alit-alit to luar biasa to, wih. Apa alit to apa? To ngujang onyang ruang ketua gong. Hébat-hébat generasi. Kelas kuda apa kelas kuda né? Nah, gigi saya né bon kahe kang. Wah, wah. Di gaé dengke ibu. Hébat, hébat né. Né mara generasi top. Né kelas 2, apa yang lima né? Kelas 2. Kelas 3. Kelas 1. Adi oper timpalé. Kelas kuda. Penekang limané. Nah, coba. Bantat san né. Kepala suku né. Di jumah panak dangé kéné, cenik tapi sing nyak mamunyi kéné. Ini kan wah, koper, koper. Mana tiangé nengil, terus sampi. Karena bidan ugan melahirkan, méméné hepatitis. Aba ke dokter, melekat panaké kéné Dokter Ayu. "Oh, Pak Sengap, ini istrinya hepatitis, anaknya ndak boleh menyusui ya. Kasih susu saja." Supermarket malih susu saja sing ada. Ané ada Indomil, Denko, Prenagen. Kéné, "Dok, ndak ada susu saja, Dok. Apa saya bangin panak saya? Apa ja kena ciné gitu?" "Susu sampi boleh?" "Boleh." Sampi bang, uling satu hari maan susu sampi, ganti limang tiban. Jani cara sampi. Coba aja, ajak moto jumah kéné nguntul terus, main HP terus kéné lima. "Makan deh. Deh, makan deh." Contoh kan sautné, terus sampi. Generasiné jani nak mula kéto kéwen. Ajak ngorta sing masaut lén jak iraga pidan. Iraga pidan ugan cerik sing bani ngajak nak tua. Seken to. Ngajak nanang ja bani. Mara dingeh, langsung ya. "Ngidem, ngidem, ngidem. Nanang teka, nanang. Ngidem." Padahal sing pules ngidem. Ini panaké kéto. "Ubadin ibu apa ya?" gitu. Gua gelem-gelem hidup masih gitu. Yén pidan to baru teka nanang. Ngidep pis ké nanang jani panaké sing ngomong. Dija tasé magantung, jemak dompét. Mak pis. Adi pis ilang deh. Apa? Apa? Adi pis ilang. Dia ngambil. Udah belanja sama. Dik to. Wih, sama saya mau belanja. Wih, Pak nggih panaké bisa mau belanja sih bisa gitu. Ugan nyepi taén to. Ugan nyepi ugané nak sing dadi mau kembang api, yo milih kembang api. Wah gitu. Apa tuh, Dek? Kembang api, Pak. Juga udah beli. Terus halo bungut ning orang terus. Jok bujo cara kojong apem bungut terus. Bini kéné. Pak, sing kasautin kari ngilang ya, Pak. Ya keluwung culé betundune. Bro. Ih, cai mau bro, bro, cai. Ini ke bro, bro, ang. Ci, bro, gitu. Anaké to. Wis, bro. Udah. Tak. Oh, no. Ini api. Musangka marah. Uang keras. Ang pariwisata. Su ada sini 5 menit, ben teka. Ingat, Pak, munyiné? Ring. Dua. Tak lah. Ben, Pak. Apa to? Belin Jawa. Apa? Mas. Sama lagi, Gus. Mau geno? Beli kembang api, Pak. Adi mal. Keras munyiné, Pak. Bang, pis 5 tali. Adi 5 tali, korék beli. Aba ke pon, komporé kepelugang. Sajan jemak pis 5 tali pesu jeki raga, Bang. Ini, Pak, kompor, koréké, Pak. Kepelugang komporé mau gitu. Nak cenik jani. Sangkalé iraga harus seken ngajin panak, seken iki. Ke pura nak cenik sing dadi paksa. Kurenan tiangé, Bu. Ada karya di Puseh Ngusaba, paksané panakné. Ayo ke pura, panakné maplalian, paksané. Ayo ke pura, ayo. Ndak, ndak, ndak. Ah, ada ndak mau. Ke pura, ke pura. Nanti dimarah sama Tuhan. Mana Tuhannya gitu. Ayo ke pura. Ndak, ndak mau, ndak mau. Memaksa nih. Nanti di pura tak beliin mainan. Maunya panakné. Laser beliang. Plet, plet kalorin. Begitu beliang panaké. Lah matan timpalé sorot to. Nah, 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 pesu bin. Pistol beliang. Jadi pistol beliang panaké, mau pakai tegang, Pak, ini tagih, Pak. Jangan nembak ya, ya. Pas sembahyang. Muspo puyung. Om. Tak. Uang keras. Muspo puyung. Eh, jebol speaker cai. Tuh, tiot, bu kesiap-kesiap tuh. Muspo puyung. Ah, ngeling timpal di muka. Engké tuh cimpit panakné sat. Cai jelema cenik bangsat cai. Sadi peten bungut cai. Ngeling bu panakné. Itu bungutné nyebak. Wah, kata kono kéngkén panaké ngeling. Ané, Pak, timpalné tembak. Apa ngono nembak? Pistol. Nyai meliang, Mama. Nyai lengeh gitu. Pistol beliang panaké nembak. Coba godoh beliang amah panaké. Kadang-kadang iraga lengeh. Makanya mangkin lan bareng-bareng yadnya kemetangiang luar biasa. Yadnya kemargiang luar biasa. Kéngkén bukan hanya sebuah seremonial, tetapi memaknai sebuah yadnya itu yang utama. Niki yang harus kita jaga bersama-sama. Nah, ngudiang misi ngenteg linggih, pang kéngkén misi mayadnya di pura, sing dadi purané gaé gén, sing dadi purané odalin gén, pang ngudiang misi ngenteg linggih, nén. Eh, bojog. Konén. Sing sabar. Nyek, nyaman. Namun mau nyaman, nyu nyaman. Nyi, nyek, nyi. Nyaman, nyaman, nyaman. Ih, udang baru. Ngamel 3 bulanan. Bir ciman, udang ciman. Nah, ayo, ring penabuh Sanggar Suara Asmara Laya. Seragam ci sing lah, nén. Ini nginjek idih, ada kasa, kok aput ibu tanem itu, Mas. Nén. Sing sabar tuh. Ulang, ulang, ulang. tu, woi. Siap, Jang. Kan pecalang siap, anjing. Oh, lihat jeneng ci bagus. Solah ci jelé bangkau ci melo. Ci ben sik ngorang kabiah ngamnya. Sik, ini kayak gua nih, ci macam-macam. Nih, surat bunga deh. Aja di pada kabiah ci ngamnya. Mau sing nawang apa? Jelema sakti to. Ada sakti. Yé, ibi ada nang ulung sulap apa ada di nangko. Maksudnya? Ada nang buat muas alih apa yang langsung bluang. Nangko, nangko, nangko. Sing nangke, bangke nah. Yo, iya sih nyaman. Jangan tahu besar. Nyamya, nyamya. Si milu munyi siapa nih, Bang? Si nyamya. Wah, memang munyi di melengah sini. Anggal jadi luar biasa akhirnya mandiang ada raya dini di gumi. Slemadeg luar biasa. Jebaut apa bungut ci Slemadeg? Jebaut, jebaut. Ibu debut yang pelih besik Surya aja. Beli duni cang igal ada dia ada mau balik igal cang bungut cang orta itu. Ada gitu? Sombong nih bu ya nih man ngikih jit bu benyah jit bu eh. Udah kikih ya? Ingin. Ancuk-ancuk ya. Anggal jadi man ngador ngaya dini di gumi demenan. Jebaut. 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 Désa Bringkit. Ah. Ah, ya. Jebaut. Bringkit. Belayu. Belayu. Bringkit Belayu kan, nah, Bringkit Belayu nggih. Oh. Nah, bawah léak, Ibu. Iya, medlon Bringkit sampi ada itu. Dengan nih Bringkit makanya luar biasa. Ngatur ayah lantas dini di madan di Pura Prajapati Pura Dalem Bebajangan. Betul kah? Hebat, dija ngalih luar biasa kéné. Wah, ini baru terapi batis. Iya. Betene beton. Oleh duni cang igal ada tebak-tebak, oh, batis tengil masih. Ketimbang jumah ci igal. Iya. Di luar negeri. Apa? Kuala Lumpur. Nah, tanah ya. Biarpun gitu kan, tapi luar biasa. Dini bicara dini igal aja demen cang nebo aja. Jelas demen. Ingat. Mabayah tuh. Si saklek ini si di limo sih. Cangge gitu aja bicara nyinyo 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 nyinyo. Nyinyo nyinyo nyinyo. Ngenyah ngenyah. Ini gemel masih limo cara uyung nih gaya. Limo penabuh cina lén bebrak selem pening apa sih ini? Yang penting nyengok. Apa tuh? Tekok. Yo, iya nge ngamengan ngene. Ngenyong aminyan. Oh iya, ibu nih cekuk bong panak. Adi ketuan bong panak dia. Kadang bu nak muani kewah aja ngai kene. Bulah alo bu nyekuk kene. Ulang, tangin, tangin, Gus, nih. Ini hebat, alit-alit, luar biasa. Pemuda-pemuda, penglingsir, anggal ngidang lantas bangun yadnya kene. Apa ngranang? Apa ngranang? Kadén cijang demen ulian man ngidih panu menunas jinah isin. Karena persatuan masyarakat ané ada dini luar biasa. Tinggal ada mirip tinggal aja ada mesare Jumat gonyang teton ke pura. Ini dia jero mangku utul sareng ibu nih mirip. Tak nyambut karya kene misi mesemir agak. Sing mesemir. Rambutnya ke bandara tuh. Apa? Tuban. Oh, Tuban. Jegeg. Di makenyem kita misi sujen. Adi sujenan. Iki panggal pengijon itu lah. Sujenan. Manis ci keto ci mara merasa ci. Iya, nak tua nya kita kuda yusa mangkin bu. Apa? Jelema matakon, Bu. Iya, bara ijo ragana. Udah, Bu, yusa. Dini takon, dini masaut. Udah, Bu. 60. Meh, waktu 60 tuh, Bu. Tekak-tekak untu udah diajang ben besik. Nak makin nanya tuh. Iya kan? Nyatu. Tapi kan seken jeg demen. Kene lantas nyak batin itu. Dedingan sih meh Dewa Ratu. Kak ne ngempu cucune. Keto nak sayang ne sing cereci. Dadong nyak kak ne ngempu pibu ne dijo kade ngoyo. Keto nak sayang sing cereci. Diap nak rame obat abet sih jelek kuran sih. Né orang ci baju dadi nak moni setia. Né orang ci baju dadi nak moni sayang. Iya, cang sayang. Yén cang ajak kurat cang sing dén cang umat yang benar kejelek. Hormati wanita karena mereka adalah ibu pertiwi yang harus kita jaga dan dengan baik. Lajeng masih mau. Wéh, mara jelék kuren ci. Lah, anu mapayas céléng mah, tepidan kan bajang dia, ya oleh ci. Tuh kan bakat tuh. Bukan ganti cang kelewak-lewak tutup tuh. Pasal Eh, tuh kayak gua bungut ci ngomong, nak loh tuh Déwa Ratu berarti doang ci. Ci berpikir dari lemo béh, ci ngigel milah orang ci banci paling tuyo, nak loh tuh kéngkén di sisi tepuk ci. Mara kan cuma tepuk ci kuren ci besar, banci nyi medem ngegén nyicang oleh gaé besu, itu ci ngomong, takona malu ngudiang gén ni setonian nyi mesare. Manting iyo, ngepel iyo, ngempu panak iyo, nyakan iyo. Pane madan bersih-bersih ngurus reraman ci iyo. Angkala hargai seorang wanita, karena di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Contoh. Di Ramayana. Lanti kuda. Lanti kuda itu maksudnya. Coba Ramayana lanti kuda. Ramayana. Coba lanti kuda. Ada lanti kuda cerita nih bojog. Oh, cerita bojog eh. Hah? Oh. Ya, itu cerita bojog au. Menci orang au. Maksudnya cerita nih bojog. Ini bojog. Ci. Ci ngerti munyi cang? Ngerti. Berarti ci lutung. Ini cara ci lutung. Mun bojog ya lutung kan nyambung. Berarti ci bojog? Ci lutung. Mana apa? Sing lapis. Apa? Kerau. Makanya di Ramayana, cerita Ramayana, iya. Dewi Sita diculik oleh Rawana, hancur Alengka. Pertanyaan ini yang melesekan ci dua kena agama, sama dengan ci, kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Karena Rahwana jatuh cinta kepada Sita, karena Sita merupakan penjelmaan cinta yang abadi, perwujudan dari Dewi Basundari. Nih, nih nagih menghakimi seorang wanita. Cerita Ramayana ke ci sing paham. Maya cara ci. Kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Kenapa? Karena Rahwana dugas to sing ngelah gaé apa. Makanya Sita culik pang ngelah ya gaé. Oh, gitu. Mirip. Peh luung bungut ci. Nah, jadi cang matakon. Nggih. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Ih, jelas, karena Ramayana, apa, Hindu munculnya lebih awal sehingga masuk ke dalam nih Ramayana. Ke pusatnya sing. Maksudnya Ke dalam nih kan. Ke dalam wiracaritanya masuk ke unsur daripada agama Hindu. Kenapa di Islam tidak begitu? Mungkin saja datangnya lebih belakangan. Wah. Enggak. Ci mengkotak-kotakan agama. Adi mengkotak-kotak. Agama tidak boleh dibeda-bedakan. Kita sing adem beda kan? Jawabannya realistis. Maksudnya kan? Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Kenapa? Pemeran utamanya lengkap. Nyén? Rama dan Sinta. Oh, tadi Hindu. Hindu. Eh, nyaman raga Islam. Sinta sing ada. Nyén, nyén? Ramadan. Ramadan hari raya deh ya. Makanya hari raya umat muslim disebut Ramadan karena Sinta berpindah ke Bali. Oh, dia pindah? Makanya petekan uku di Bali apa? Apa? Sinta landep ukir kelantir dija nginep ditu kenyir. Kau di mana di Ramayana, di Mahabharata, Dewi Drupadi lalung ke Dursasana atas bida Duryodhana. Pertanyaannya yang sekarang kedua, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Ada tawang juga. Keponakanku. Sudah di apa nih? Eh, aku paman Sekuni. Itu ada paman Sekuni jeneng Cersung Gokong gitu. Nganggap Sekuni. Menggen, nih udah jang. Itu pelajaran karma tuh. Maksudnya ngen? Ala ulah, ala dinemu, ayu pinadi, ayu pinanggih. Maksudnya? Apa yang kau tanam, maka itulah yang akan kau petik. Pidan. Hah? Waktu Kresna mesiat ajak Baladewa, Menggen? Berselisih paham, keluarlah Cakra Sudarsana. Mana gitu? Metatu limane Kresna. Hah? Aba ke puskesmas marga. Ternyata Kresna tidak memiliki BPJS. Udah gitu, ingat? Akhirnya aba ke rumah sakit Midah, ternyata dokter libur. Dewi Drupadi nyemak kainnya kaput lah tangane Kresna. Ditu mana das Kresna ngomong, "Pin pidan dewa perlu tenaga beli, beli akan membantu," makanya diberikanlah kain. Ketika ditelanjangi langsung Kresna memberikan. Jawaban ci bes ruwet. Adi bes ruwet. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi ba melangan kain di toko Nyoman. Ketawang. Kenapa Drupadi melanganan kain itu ke Nyoman? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Adi iri? Karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Aduh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Sing kucit ya, Win. Nyén. Nyén lebang kucit. Kenapa sampai Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Nah, kenapa? Kenapa? Benar apa kenapa? Krishna itu kenapa? Coba cicing ke ngoren kenapa? Kenapa Krishna sampai membuka Krishna oleh-oleh? Benar kenapa? Kenapa? Ya, oh, bodoh. Bungut coba gauk, coba kenapa? Kenapa? Coba kenapa? Krishna sampai membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa? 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 Eh, ci matakon apa ci ke ngoren? Cang kenapa? Ini cang kenapa, kéngkén maksud? Kenapa sampai, kenapa saya Krishna, kenapa? Ngenyamang, nginyam, memungang, nginyam, nginyam, nginyam. Nyam, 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 nyam. Rajin bawa saya bisa ngomong, tengil embung dia. Artinya mungkin namanya, wéh, dato-dato, ya, bu, apa ya, pisan? Iya. Di bongék, bongék. Hah? Apa bongék lagi gaé ci? Enggak lah, nih. Ya, di mau sing ngaji anak lo, ya. Oh, ci kuda, nih. Menci ajang, ci. Ajang lo. Ci kuda, ci kuda. Apa ci kuda? Nak lo, ci kuda ajang, ci. Sing cuma jangan sing ada nak ngaji anak lo. Engkén. Ya nak lo tuh biangang. Ya nak muani mara ajiang. Hah? Maksudnya gini? Makanya ada bahasa Jumah, "Maju biang sayu." Biang sayu tuh nyén, ah? Kurenan ajin sayu. Oh. Ajin sayu, wéh. Mau kurang aja biang sayu. Arah ware rungu. Ci, iki ngelah bahasa gitu di tahun titi. Ware rungu. Bahasa Lumbung tuh. Enggak. Bahasa Lumbung di Lumbung gitu. Adi sing mulih bina. Arah ware rungu. Adi sing nengok semangat jemalang aja. Tengesin nyuh. Apa tuh? Tengesin. Oh, pesu denges nyuh. Sing nyuh, sing ngesin gitu maksud. Tengesin, ada aja pesu denges. Nah, bahasa singkat biasanya kan terengesin nyuh. Oh, terengesin. Terengesin singkat tengesin nyuh. Ucap, ya, jadi tengesin nyuh, pilek nyuh, pilek. Ada ware rungu. Ini aja ngotot ya kita. Sampai sing mengesin. Nyuh, nyuh, lanang tuh. Bongék, bongék. Kéné, nges nyuh, boya bongék, cil melengah, cil. Maksud sih kayak gitu. Iya, orang. Ini nges nyuh. Contoh, ada contoh. Contoh, kan? Contoh bahasa dan gitu. Maksudnya? Coba tengesan. Yén bahasa di Lumbung Dajanan sam-saman gitu. Ah. Tengesin nyuh. Yén basané lod-lod semolén. Oke. Iya. Rengesin nyuh. Rengesin. Rengesin. Oh. Yén dini kan? Wah, seneng. Nak borahin bija Pak Tote. Pak Tote gitu. Sing tawang. Iya, sing nyén otang ki sebenarnya sing ngerti, Cak. Apa? Bang otang bahasa. Yang ke Samsam. Biyen ke Bang Bang gitu. Cuk, cuk, itu orang. Apa masalah sih? Siapa orang jurusan tuh? Cang ngomong yang bahasa Jumah jadi sam-saman. Bahasa cing kan? Wong ujang aku nang bahasa cang. Hah? Saya nak sing orta busan tuh. Nah, kéngkén bahasa ci ortang ci. Ape luung bahasa cang, ape jelek cing kang ujang. Saya jangan udiang mana bahasa kudiang mana. Cika kudiang ci bahasa ci. Ayah bahasa rumah, amah bareng. Sing jangan tuh, sing ujang bahasa cang, jangan ngomong kan. Kan benar, nah kéngkén bahasa ci di Samsam. Ada sing kéngkén. Wes sing kéngkén kudiang ci lade. Sing ada kudiang apa sing kéngkén? Oh ya sing, oh ya sing. Ada. Ada ci. Salah kami ci kéngkén sekane. Kane, ci masalah apa nih sebenarnya? Ci lemo brengsek. Nek apa sih bahasa satuan ci? Lemo apa ci? Kéngkén sebenarnya. Pesu ngorta sekena benci. Man. Ulah pesu, eh. Kéngkén. Tinggal ci di Bandung ngorta. Benar. Hah? Kéngkén. Cang nu berebat ya, yo. Lah berebat, cing. Masalah apa mun kurenan anak lo? Ya, lah kéngkén kurenan ci rebat. Yo, obat apa ada kurenan di apna ramai? Ci, nih lu, biasa ci di apna yo, ngebet-ngebet kurenan ci. Tapi ngebet-ngebet apa? Kurenan ci, kan? Obat ngabet. Hah? Padu kurenan ci. Kedang ci di apna liu, eh. Mana kurenan cang, mangko aja kena cang. Cang lah kurenan. Oh, nah, iya lah. Palingan kurenan ci, obat abet cang. Kéngkén, masalah nih. Nah, iya lah kurenan nih. Kurenan ci bang ci. bang ci masih. Sing malu, sing udah ngebet-ngebet kurang ci. Tadi ngebet-ngebet, ngobat-ngabet. Oh, iya, ngobat. Eh, ngobat-ngabet dong, adi ngondang jelék-jelék kurenan di Amna Ramé. Ngondang jelék kurenanné. Hah? Man kurenanné jelék apa jelék? Jelék. Oh, sing kéngkén. Sing kéngkén, ya? Ngondang, ngondang. Ya, semua jelék, ngondang. Orang ci ngondang. Ya, orang ci ngondang, nah. Kan ngondang jelék. Nah, nah, kenyataannya nah. Kurang. Eh, iya, raga ni menang makurenan harus setia, raga makurenan kawan ci. Bang setia, ci sama orang ci, ci setia ya kurenan. Ya. Ci mara sing. Ci. Adi cang orang sing setia. Yén ci nganti ngobat-ngabet masalah kesetiaan, ada sing setia, cang ajak dua di. Eh, nya gau cang boci tu ngomong kesetiaan, ci cang inan setia, cang. Dija setia, ci. Dija cang orang ci sing setia. Jadi, Ték, nyama dadi saksi. Nah, majuang, maju. Dija apa saksi ci? Tahun 2000, eh, stop. Ci, ci sing setia, ci. Tahun 2020. Covid mulai tanggal 21 Maret. Hah? Cang 2020 akhir, cang Covid. 14 hari di rumah sakit. Nah. 2021 sokir Covid, 10 hari di rumah sakit. Hah? Men ci ngudiang sing milu. Lu sing setia. Setia, besek. Lu sing setia, ci. Besek, besek. Apa ben sing setia? Nomor dua. Bapan cang mati. Hah? Bapan sokir mati. Bapan Mas Wiwit mati. Bapan ci kok sing. Eh, memang bangsat, woi. Yan malu dengil, kan? Ini si mesti apa? Ini mesti apa? Aja mesti apa? Ini apa usaha kita? Ini apa? Ada aja di luarnya, ha? Ya, sebenarnya. Apa Apa dia? Yo. Yo, ngiloan, Jai. Ajan bapan, yo. Aduh, Ci, sabar, sabar. Bapan nu hidup. Wow. Bapan campur apa mati. Sekalian? Bapan campurnya ngalah ke mati. Mati kok hidup. Mati. Oleh mati bapaknya, Bang. Jangan mati, jangan mati. Kita sama sabar, sabar, sabar. Anak hidup-hidup boleh mati. Sing, cang ngerti perasaan ci, ngerti perasaan ci. Cang, cang pakai. Iya, dukung dia. Sing, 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 ada, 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 ada. Sing setia. Ada, ada, ada. Oh, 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 oh. Ci, sing setia. Ada, ada, oh, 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 oh. Udah, wah, ada nama dia, ci mati, ah, nggak boleh. Ada, oh, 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 oh. Jangan, nah, kau udah ci mati. Udah, wah, nana, mati, sih, orang. Sing kéto maksudné. Cang ngerti, bener kéné maksudné bapan cang suba mati. Bapan sengap suba masih mati. Dia sing musim sedih nih. Béh, pangenah cang, anu ikhlas sih cang ngajak cing ada di setut tuh buat diri ya. Pasang budak nih. Bapan ci nak setut. Aduh, ini bapan. Weh, ini. Buat sing ngerti. Bapan sengap mati. Bapan cang mati. Mati. Bapan masih wiwitnya mati. Jadi kamu takon, bapan jengken. Ini maksud si ngomong. Mau takon. Rahayu kena si ngomong nih. Nah. Rahayu kena si ngomong. Rahayu, Mat. Udah cing itu anjing dan anjay. Bapan jengken. Sehat dan anjay. Sehat. Ayo. Dirgayusa lantang tua. Kéto nah di lemo. Eh, pelajaran mana bojok di boy. Nih. Engken. Ya. Eh, di gumin si taban deh pelajaran masih ada yang tingkah sebelah nah. Memunyi pelajaran masih. Engken. Yén ci ngerti malah nyama sing kéné carané. Dija dong nyama. Eh, yén nani menyama tu nawang ci. Yén ci saget sing ngelah ni modal rerama, bener raman cang kok. Ada modal rerama. Maksud ci ni? Yén ci sing ngelah bapa ci jak lu, bapa ci ada ngomong bapa. Kéto na menyama. Berarti yén cang jak lu sing ngelah bapa. Bapa nyang bapa. Yén cang jak lu sing ngelah mémé. Dadi mémé cang kok. Mémé cang, mémé. Kéto na menyama. Kurang jengkel. Kurang cang. Apa maksud ci? Eh? Jengkel, ya. Cicik salah kami, kan? Kurang jengkel. Sehat? Segar. Hau. Nah, lantang tua dirgayusa. Cang kan nang orang bapak. Cik udah, cik udah, kurang ya tadi lagi. Kada sih lagi. Cang sing mangke. Cang kan nama tak, cang nang orang bapak cang mati. Nang bapak cang mati saja pas Covid kayak gini. Bener bapak cang mati, udah bapak cang ada cing aja. Mun nak kéto bidan. Bener. Patah mati tau. Oh, mapan Covid, bapak cang Covid, bukan Covid mati. Bener nggih. Sing bapak cang kan sesak, ajak ke rumah sakit. Oh, cupit rumah sakit, eh? Ayo, cupit. Sesak di rumah sakit, ya. Ngerti ci aja ngomong. Maksudnya, Ken? Sesak, sesak di rumah sakit ini sesak. Apa cupit ada di rumah sakit kan? Sing, sesak. Kene. Oh, sesak napas, kata naik kadang-kadang rumah sakit ini kenapa bapak itu sesak, bapak itu langsung mati, kata kadang-kadang. Sing, ajak ke rumah sakit kan sesak jani. Ah. Ajak ke rumah sakit kéné, Bu. Mana ruangan gininya untuk, apa namanya, penanganan sesak napas itu? Oh. Di sana, di sana, macelep cang kemu. Daftar dulu, Pak. Daftar, daftar. Oh. Begitu ngoyong, oh, kadén cang dokter teka. Nyén teka? Ternyata tukang ngalap tabuan teka. Iya, teka. Ané baju putih-putih mabrongkos tuh. Pas nawang kita ada madan pakaian SKPD. SKPD. APD. APD, APD. Coba, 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 coba. Buka, buka maskernya, buka, buka hidungnya. Gelésin lagi cunguh bapan. Tadi. Maksudnya lobang. Lobang, lobang. Coba, coba, coba. Gitu, macelok. Oh, duang lengkat lantang penyelekan. Mengget. Meswab. Oh, berarti pantas berarti bapan dia. Tadi gitu. Kan sab-sab berarti nggak dokter gitu. Sing sab-sab, swab, swab. Lo, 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 gitu kan? Swab, susu, swab, swab. Mungkin maksudnya tuh. Celek cunguh. Oh, macelek, macelek cunguh itu. Celek cunguhné, mun duang lengkat lantangné uli di song cunguh, macelek kanti song jit kedas. Wih. Begitu kéné nancang. Bagaimana hasilnya, Dok? Kagak doncong. Lagi 3 hari baru keluar, Pak. Oh. Boleh gitu? Begitu nancang. Mulih, mulih. Oh, mulih nanang cing lagi? Ajak cang begitu menék mobil jalan 1 kilo, jok tiba-tiba nengil nanang cang. Iki dong. Mati. Aduh, orang yang keluarga. Telepon cang, belin cang. Hah? Apa adin cang? Tut, Tut, bapané mau majalan. Gini, gini adin cang. Duh, Bang, majalan, montor aja. Eh, mani satu keluarga bayuh bepokné. Mungkin ada jajan. Beler-beler gitu jauhnya. Mana gitu, bapak mau majalan gitu. Udah, Bang, majalan, montor angon gitu. Sing bapak mau mati. Nah, nah, ikhlaskan, kudiang masih sing hidup adéng-adéng. Tapi itu ikhlas gitu nih. Mun apa ngebut masih mati, mun. Pokoknya telepon cang, Pak De, Pak De, Pak De. Bapané bo ngalahin gitu. Ada ngalahin bapané. Tongosin aku. Oh, gini, gini, Pak De, bapané suba wafat gitu. Oh, bangka gitu. Ayo ada masalah aja bapak jangan. Pak De, jangan. Nah, nah, bersihin balé dangin, Pak De gitu. Kau bersihin balé dangin, bersihin konyang rap buka. Konyang bersih balé dangin rap buka. Apa ibu-ibu buka. Adi hidup cinya satu keluarga nu. Nu hidup dalam aja betara. Maksudnya itu buka rapné, bersihin, bersihin balé dangin, bapak kalau jam mulih. Nah, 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 nah. Oh, bersih bapak cepat, dencangnya mau bersih. Begitu bapak jangan teka, begitu. Jalan bapak dia. Sing teka ke di dia teka. Begitu takonin aja Pak De, mara teka man. Saut sama pancang, mulai ada masalah aku hidup. Begitu ngonjang di balé seluk kolongné mutik bakat. Berarti kan hidup kan anak sing sakti dong. Sing kolong balé dangin. Sing ngoto ada benci ngomong sing. Sing ada bang ngoto ben mani mara berangkat. Begitu jero jumah cang ngaben mapendem di Patiwi ngaben. Oh. Oh, sing ngaben membakar. Ini mau nang Ya ngaben membakar ya. Ada nih ngaben, ngaben tadi ngabuan, ngabuan tadi ini menjadikan abu yang dari abu harus dibakar. Oh, iya, iya. Membakar mayat itu disebut ngaben. Begitu membakar mayat kemudian ke semua apa? Maksudnya? Oh, jadi kompornya. Sudah di abu. Nah, ngaben dah. Cocok logi ilmu cing ngaben adalah ngabuan. Ngabuan adalah membakar mayat. Jadi ngaben apa? Ngaben adalah prosesi mengembalikan unsur-unsur panca mahabuta dari buana alit ke buana agung secara adat Bali. Itu nak ngaben. Yén di Batu Kaur dajan tukad kelingkang-kelingkung sing dadi mabakar-bakaran. Sing bakar-bakaran. Pura alas pak pang sing puun. Sing puun. Yén sedelod di pasih-pasih sing dadi masih mabakar-bakaran. Tadi gitu. Iya, karena mapendem pang kena proses air laut sehingga lebih cepat proses pembusukan. Oh. Ini tengah-tengah mara terus sing ngaben. Ngaben begitu. Oh, tanem bapan dia. Tanem pokoknya kan jam 4 tanem dah. Ah, jam 4 tuh jam 5 hujan angin. Mana gitu? Hujan angin mesti ya, maksudnya mesti angin. Hujan angin mesti angin gitu. Oh, karena kempes. Oh, karena sing berjalan berarti hujan, kumpul angin, orang hujan. Angin kayaknya kena sih ya. Begitu hujan angin, kedelon hujan angin, heeh. Cang bukan memunjung sing idang. Ada. Di hari keempat mara idang memunjung. Begitu. Di hari keempat memunjung, cang 1 minggu memunjung terus oleh cang kene. Adi sing mentik apa nih gitu. Tapi bapak mentik iki maksudnya? Kan tanem cang ukur musim hujan. Mana kan yang mentik. Wah, ini masalah ada nggak? Kenapa bapak cie sing mentik? Karena gen nanam do bapak ci mati. Coba hidup bapak ci tanam mentik. Ih, bapak ci tanam pang nyontek. Cicing, boy. Mana aja kayak yang ci tanam ci. Makanya ci ada ci dende mana anjing, lu malah ci. Begitu, begitu di hari ke-11 kan 11 lemeng nih. 11 lemeng, ah. Ajak cang panak-panak kamu. Begitu. Berdoa kamu, kamu De, kamu Mang, berdoa. Berdoa. Ya, ya, berdoa, berdoa. Begitu, bos, mulainya berdoa, kamu berdoa kan pekak biar selamat sampai di sorga tanpa ada halangan menuju sorga Nirwana Resort. Artinya aku memang pejalan. Mang pejalan. Begitu. Mulai ini takonin cang, apa doa mara De? Gitu. Saya ingin jadi dokter, Pak. Duh! Baik, baik. Wah, iya, iya. Panak dadi lagi dadi dong. Ya, jelas. Eh, adi sing bang jadi. Cang trauma. Trauma engkén? Lebih sakti cai dadi bingkil daripada di dokter kan? Eh, di mana dokter gajiné gedé, nang sakti masih dokter apa tahu anjing? Salah. Dija orang ci sakti dan yang bingkil eh. Lebih sakti. Ini dokter aja lemah nih. Eh, nanang cang hidup-hidup aba ke dokter mati. PRE king cangé 2 tahun mati aba ke bingkil hidup. Sing saktian dokter ya bingkil. Coba ci mikir. RE king 2 tiban mati aba ke bingkil hidup. Nah, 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 tapi cang. Tapi kan bapan ci mati, kemudian sing ke bingkil lah bocil. Oh iya, kalau jadi nih ibu-ibu dia tepuk tangan maro. Jani ci ngoret desen. Yén nanang ci ini gen mat kadu gen lem eh. Udiang sing ke bingkil apa ci? Benehné apa ci ke bingkil? Kan di bingkil kan kéné nanang ci. Selenger bungut. Bungut eh. Jadi masih ngerti nak ada swagina, swadarma, ada. Nah, nek kau makejang lah tugas dokter, tugasnya ngurus manusia. Manusia. Bingkil tugasnya ngurus motor atau mekanik. Mekanik. Mun ci ngelah swadarma swagina ci. Bingkil. Kemudian ci pesu langsung ngorta kéné. Ya, kenapa cang pesu langsung ngorta? Karena ci berdebat masalah kurenan. Jangan debatkan masalah kurenan di depan umum. Mari kita lakukan dan selesaikan di belakang umum. Belakang umum itu maksudnya? Maksud depan umum lah kalau mendebatkan masalah kita. Mari kita selesaikan di belakang umum. Di ci misi ngaé musik itu memang adu domba gitu. Beh, ibu tepuk tangan, Bu. Nah, sing sebenarnya dukung, Bu. Karena ibu demen di belakang umum daripada di depan umum, kan langsung diumumkan. Ya sudah di belakang, ini ngapa umum nih? Sekedar. Apa itu langsung? Eh, orang nyaman sih ya? Mas tawangnya. Eh, galem baje. Nah, nah, betawang nak urin banyak orangnya. Ngigel cingkang mau pedih-pedihan. Ih, sana mau ngigel? Bener, coba ngigel. Bo? Nah, coba. Bo? Nah. Ngigel naé. Nah. Mau coba kan? Bo? Nah, coba. Bo. Nah. Nah, nah, ke ngigel naé. Nah. Bo, nah, gitu, gitu. Coba ngigel. Kan bo orang jalan dulu, bo. Nah, bener coba. Bo. Nah. Ngigel. Nah, coba ngigel. Bo. Nah, coba. Bo. Nah, coba. Wah. Masa turun, Bo? Nih, kan udah dulu ngigel sing pedih, ya. Nih, lengah aja terus, nah. Ci, lengah, baru cocok. Lengah, Ci. Apa saja, tiba barang ngigel. Sing banget, barang ngigel, ngigel, dan Eh, cepet tahu lu, bungut orang ngigel, ngigel. Nah. Nah, nah, ngigel, eh. Nah. Nah, terus. Ngigel, ngigel. Ngigel. Gamal sing. Eh, ini, eh, menambel, menambel, ini menambel. Ojan. Nyam, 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 nyam. Apa tuh? Kabiah gitu. Itu bisa orang kabiah, ngamiah gitu. Ngamiah. Ojan. Nyamah, nyamah gitu. Ojan, sing ngerti. Ketawa ada. Sing ngerti, Pak. Coba dikit. Ini cacing motor. Ini cacing motor. Lemah-lemah ci patung dong. Ya, nah, apa tawangnya? Wih, ini. Kalau mau kalau ceri malik, Ci. Malik sini. Tuh, tukang kecek, Cang. Engke, Lek. Bedogol di pempat aja ngordo gitu. Awak nu Bruno udah mulai stres. Aja ngordo bedogol, karena Ci bedogol sing bisa ngordo. Ija ada bedogol nyang ngordo. Ngordo, ngordo ya bedogol, takon ya, kenapa takon? Uli ja waé. Oh, uli ja kéné. Inggih. Sing tawang alamat ya. Makanya sing masaut ya. Coba aja. Nih, lo. Nah, cang milu sing. Nih, lo, apa ngene, apa lo, apa ngene? Oh, lo. Mas stres. Tuh, tuh, lagi tuan gini. Emang dia gini-gini, ini tuan gini. Mungkin. Mari kita, kalau memang itu bagus, mari kita ikuti. Kalau tidak, jangan sampai mesti ikut. Wah. Terus ngerti apa, Ci? Nah, ini kan sing ngigel. Ngabal, ngabal, Ci. Ngabal, ngabal. Ngek, ngamang. Apa? Amang. Ngamang apa? Ngambel. Muli talo ke manas bakat. Ini gitu. Lab-lab talo kan kebus. Nah, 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 nah. Panas. Coba dia orang. Nah, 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 nah. Nah, pasir lantang, udah gopang bareng-bareng, ngambel lah pasir lantang, dan ngambel. Giliran Ci, giliran Ci, cengkel ngigel lah. Oke? Si bungut sih, nah, siapa nah? Bungut sih cerek krepek gitu. Mana ya sama teman ngambel? Mas, Agung, apa, apa? Ngambel. Oh. Ngebang sukir. Yang bakti. Ya, mara kesep gamel cicang kadi autah-utah aja mesti suud iki. Jangan lama-lama, kalau lama-lama itu bisa. Sing masalah gitu, dini. Kalau lama-lama itu bisa lecet. Sing gitu masalahné. Enggak. Mana sih Yone? Ya. Karo man sumping waluh katos. Jaja kukus lembek. Siapa, Man? Apa, Man? Jaja kukus. Jaja kukus. Lembek ben nyangket gigi, Jang. Man sumping waluh katos. Siapa? Ah, sing nasi. Bener, aduh. Dija jaan nasi ini ya. Tulung apa kemo, Pak? Begitu. Salah satu Kéngkén dia cara jelema paling miskin terdunia aja baji musik kéto, Cang. Tahun 2011 apa dia mati nih ya? Nur, tak apa-apa. Mbak Niko mati memang di jalan-jalan mati nak. Sing nyak mati di rumah ya. Mang, boh. Ini papan tompel kan mati nih. Eh, cek, boy. Sila mau gelap. Jangan-jangan lah ramu, eh. Yang suba ragana mati, pang mati. Yén ci nu sayang nyak papan ci yén pamawang, milu nak ci mati. Gua ada mewakili, ci kan ada mewakili. Eh, dang awak ci nah, cang sayang Widi. Mungkin. Dan buat tu menabrak tu, bluak, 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 ulung tu. Monto cang nadi, cang bedik cang sing beret tu. Masa? Au. Sing beret? Cang sing beret. Nganggo sabuk kekebalan. Anak cang telu sing kéngkén pang tawang ci. Nganggon jaket onyo. Sing. Nganggo helm. Sing. Ada bisa sing beret. Cuma ngoyong ketelu. Saking ulung potong orang kéné, cang kéné, coba ondor lu blak entau ké. Jenok kan berarti dah. Bongek, bongek ya, Bang. Marah, marah buat kan? Ya, gablak. Udah kéné kan? Ada nang 14 aja kamu kejang. Sak, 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 selalu nang ketek. Ada. Wih, kan? Cang engken sih, Cang. Adi sing? Bener, ini tabrak cang nang unur-unur. Dini puan ada masih di tukad di empas tuh. Engken. Wah. Ambulan tabrakan. Wih, ambulan. Mukelo. Maksudnya engken? Ambulan. Ambulan gitu. Wih, maksudnya ambulan tabrakan dalam satu bulan tuh. Tablak, tablak, tablak. Wih, membunuh, membunuh. Lihat. Eh, maksudnya mobil ambulan tabrakan. Ambulan, oh, engken. Ambulan ijazah tuh. Nah, ijazah. Ijazah. Ngapa nak mati tuh? Jenazah. Oh, bu nyemplung di tukad, blok gitu. Dengoin cang. Ada apa kejadian itu, Pak Polisi? Ada ambulan kecelakaan. Wih. Ambulan membawa orang sakit apa orang meninggal? Orang mati. Aduh. Takonin cang sopirnya, "Bagaimana kondisinya?" "Saya patah, Pak." Oh. "Ada korban lagi?" "Ada, mayatnya meninggal, Pak." Saya tawang gini ya, nih. Iya. Semua pecah, ada permisi. Apa? Ban pecah, karena mau palu pecah, ban. Masalah ini kan? Kacanya pecah. Masalahnya? Nah, iya. Masalahnya itu, Bo. Karena kan tabraknya tuh ulung tuh. Ban pecah, plung. Kalau ada suka kacanya pecah. Bener, iya kan? Saya udah bilang, bekerja. Bener masalahnya apa? Jadi kéngkén carané pang idang lila antuh tuh masalahnya. Demen cing orto masih. Makin lebih lengah, mayat meninggal, mayat mau mati, meninggal, cing lebih lengah, cing. Maksudnya? Jadi kéné né carané dong ortang kematian. Raga hidup ané demen-demen apa sekala ané ada to nikmati. Jadi nak kala ada yadnya. Ya, man ngayah cang kamu kena ngalih kurenan masih. Main ngalih luluh jadi. Sambil ngayah ke pura. Eh, luluh. Amlester. Amlester. Kemudian ngalih luluh. Cewek. Luh, luh. Luh. Yuk. Yuk, jalan. San, san. Ari kalaning ngajeng Sumbing Waluh katos. Lebihan tepung terigu nggih. Ilang rasan waluhé. Lugat, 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 lugat. Mana sesuatu, Bang?